Hello students, welcome to Science Surfers. Today we are going to study our chapter Conservation of Plants and Animals part 2. In this part we are going to study about how can we conserve our forest and wildlife. We know that there is a large variety of life found on the earth, and this variety of life is found in the form of plants and animal life, and it is called biodiversity. A large number of plants and animals are found on this earth, और इन सब वेराइटी को मिला के हम बोलते हैं बायोडाइवर्सिटी. So earth has got a rich biodiversity, means variety of life. And biodiversity plays an important role in the functioning of food chains and food web. We have already studied in junior classes that a relationship between different organisms in the sequential manner, they pass food from one organism to its successor, and actually that food contains energy. And food chain may be defined as the process of passing energy in the form of food for one organism to its successor. And in this environment, not a single food chain is present. There are number of food chains are interconnected to form a food web. Right? And all these food chains and food webs, they interact together, they function together and maintain the ecological balance of ecosystems. Now, what is this ecosystem? Ecosystem is a natural unit of environment where living and non-living things interact together, live together and interact or depend upon each other. For example, we call forest as an ecosystem. Now, why forest is known as an ecosystem? Because in forest, number of plants and animal lives are available, and similarly, they have to depend upon air, water, soil, etc. as non-living materials. So, all these living as well as non-living things are interacting together to form a well-functioning unit known as ecosystem. So, ecosystem may be defined as a natural unit of the environment where living and non-living organisms interact together with one another and the environment. Okay. So, you see the India has got a large variety or large biodiversity hotspots. Now, what is this hotspot? A place or a region where large number of plants and animal lives are found. So, we can see the map in the map of India. Himalaya region we can see, the Thar desert region we can see, or the Western Ghat region we can see. There are a number of plants and animal species are found. Now, what is this species? Species is a group of organisms that can interbreed freely among themselves. तो एक organism की particular एक species गिनी जाती है, and on the earth there are large number of species of plants as well as animals found. Right? Now we know that many human activities, they cause large extinction of many species of plants and animals on this earth. हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था कि डिफॉरेस्टेशन इज वन ऑफ द रीजन फॉर extinction of number of plants and animals life on this earth. So conservation means the protection, preservation, management and restoration of wildlife and natural resources. और जब हम इनको किसी भी तरीके से बचाने की कोशिश करते हैं, अपनी वाइल्ड लाइफ को और हमारे जितने भी नेचुरल रिसोर्सेज अवेलेबल हैं, सो दैट प्रोसेस इज नोन एज कंजर्वेशन. राइट? तो हम इस चैप्टर में, हम इस वीडियो में डिस्कस कर रहे हैं कि प्लांट्स एंड एनिमल्स आर अ रिच सोर्स फॉर ह्यूमन बींग्स. सो वी नीड टू मेक एफर्ट्स टू conserve these forests and wildlife as well, and they are especially have an important role in maintaining the ecological balance on the earth also. So we have got many
we have got to make many efforts to conserve these plants and animals. And conserving of this biodiversity is very important, because we know that in the form of food chain and food web, every organism has its important role in the ecosystem, right? Ab mana, just take an example of a food chain, right? We have got a food chain in which the very beginning is the plant, right? And on that plant life depends the deer, and that deer population is the food source for the other carnivorous animals like lions, right? Now, for example, we just kill all the deer in a forest. अगर हम सारे डियर को कट कर देते हैं, फिनिश कर देते हैं, किल कर देते हैं, तो क्या होगा? The population of lion will also decrease, because deer were the source of food for the lions, right? And in the lack of food, those lions will also get killed. Lion भी मरते जाएंगे, right? And the population of जो dead bird, dead animals और जो भी dead bodies हैं उनको खाने वाले जो scavengers होते हैं, वो remains पे feed करते हैं carnivores और herbivores की, that will also be affected. So दिस इज हाउ हुआ क्या, एक पॉपुलेशन पर्टिकुलरली हमने फूड चेन से डिस्टर्ब की, बट इट हैज डिस्टर्ब द होल फूड चेन. तो दिस इज हाउ वेरी लिटिल डिस्टर्बेंस इन द इकोसिस्टम may disturb the population of other organism as well. So it is very important to conserve the biodiversity in a particular region or an area, right? So a number of efforts are made to conserve these plant and animal species on this earth. So the very first effort that is done in the form of biosphere reserve. And biosphere reserve may be considered as an international protected area. It is designated by UNESCO. It is meant to have a balanced relationship between man and nature. यानी बहुत लार्ज एरिया अर्थ का हम लोग उसको बचाने की कोशिश करते हैं, एंड दैट इज नोन एज इन द फॉर्म ऑफ एक हमने उसको एक डेजिग्नेशन दे दिया है बायोस्फीयर रिजर्व. Is a huge area containing large variety of plants and animal which is under protection, right? और इंडिया में 18 बायोस्फीयर रिजर्व्स बनाए गए हैं, जैसे नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व, नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व, सुंदरबन, गल्फ ऑफ मन्नार बायोस्फीयर रिजर्व etc. These are maintained to promote and demonstrate a balanced relationship between man and biosphere. और इंडिया गवर्नमेंट ने 18 बायोस्फीयर रिजर्व सेटअप करके एक एग्जाम्पल सेट किया है. देयर आर अप्रोक्सीमेटली 669 biosphere reserves are there in 120 countries, right? Just to have a balanced relationship between man and its biosphere, जिसको हम बोलते हैं कैपिटल फॉर्म में we can write as MANB. It is man and the biosphere, right? So this is the one effort done by Indian government also, or by the world, that to maintain biodiversity. Next effort is done in the form of national park. Now what is this national park? National park is an area owned and protected by national government for conservation of biodiversity. किसी एक छोटी जगह में, किसी एक छोटे स्टेट में we can say a boundary is maintained. उसमें एक हमने क्या किया, कुछ एरिया पर्टिकुलरली उसको प्रोटेक्टेड हमने डिक्लेयर कर दिया है गवर्नमेंट ने, और वहाँ पर क्या किया, उस एरिया में जो प्लांट्स एनिमल्स सबकी लाइफ को हम कंजर्व करना चाहते हैं, इसलिए कोई भी ह्यूमन एक्टिविटीज़ वहाँ परमिट नहीं की जाएंगी, राइट? सो दिस इज अ रीजन which is completely protecting the whole plants and animal life in a particular area and declared as a national park. There are many national parks have been set up in India. We'll discuss one or two there. The very first we see is the Kaziranga National Park. It is in Assam we see.
and Kaziranga National Park has 2/3 of the world population. पूरे वर्ल्ड में जितने राइनोसिरोस मिलते हैं उसके 2/3 पॉपुलेशन जो है हमारे असम के काजीरंगा नेशनल पार्क में अवेलेबल है. Right, and among the protected area in the world, Kaziranga boasts of highest density of tiger, and it is also declared as a tiger reserve in 2006. मतलब कि इसको हमने नेशनल पार्क तो बनाया ही है, बट वी सी दैट टाइगर की जो पॉपुलेशन है इट इज बिकमिंग वेरी लेस टुडे. सो देर आर रीजन्स वेयर दिस टाइगर्स आर फाउंड. वहाँ पर इन टाइगर्स को स्पेसिफिकली प्रोटेक्ट करने के लिए हम एक एरिया डिक्लेयर कर देते हैं जिसको बोलते हैं टाइगर रिजर्व. So this area is reserved as Tiger Reserve, named as in 2006 to preserve the population of tiger, right? And the park is also a home to large breeding populations of elephants, water buffaloes and swamp deer. So Kaziranga National Park has a rich variety of plants and animals life present, and this is an effort to made to protect the whole biodiversity. और सबसे पहला जो नेशनल पार्क सेटअप हुआ था इंडिया में, इट वाज द जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क. एंड जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क द फर्स्ट वर्ल्ड का कह लो इन द वर्ल्ड इज द नॉर्थ ईस्ट ग्रीनलैंड नेशनल पार्क विच वाज एस्टैब्लिश्ड इन 1974. जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क इंडिया का पहला था और इसको 1935 में एस्टेब्लिश किया था, और नेशनल पार्क इन द वर्ल्ड वाज सेटअप इन 1974. तो ये देखो कि इंडिया में पहला एफर्ट किया गया था 1935 में जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क की फॉर्म में. देन वी हैव गॉट बांदीपुर नेशनल पार्क, कर्नाटका. This Bandipur National Park, it is in short form we may write as BNP, right? Bandipur National Park. It is also one of the protected area in the form of national park as well as Project Tiger. ये Project Tiger भी उसके अंडर भी आता है, इसको डिक्लेयर किया गया है. And it is located in Karnataka of South India. It is also a rich home of a large variety of plants as well as animal life, right? And then we have got another wildlife sanctuary. Wildlife sanctuary is an area marked by the government for protection of wildlife स्पेशली. यानी ये जो जैसा हमें नेम सजेस्ट हो रहा है वाइल्ड लाइफ, वाइल्ड लाइफ मीन्स एनिमल लाइफ को हम लोग कंजर्व करना इस एरिया का एक पर्टिकुलर एम है. सो इट इज़ एन एरिया विच इज़ प्रोटेक्टेड फॉर द कंजर्वेशन ऑफ वाइल्ड एनिमल्स. और यहाँ पर क्योंकि हम एनिमल लाइफ को बचाना चाहते हैं तो एनिमल से रिलेटेड उनकी हंटिंग, किलिंग एंड पोचिंग इज नॉट अलाउड. इट इज स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड इन दिस एरियाज. लेकिन ह्यूमन एक्टिविटी जो है वो लिटिल ह्यूमन एक्टिविटी इज अलाउड हियर. कुछ वहाँ पे टाइम टू टाइम फॉरेस्ट को कट किया जा सकता है, ग्रासलैंड में भी देयर, ग्रेजिंग में भी देयर. लोग अपनी शीप वगैरह एनिमल्स को वहाँ पर ग्रेजिंग के लिए लेके जा सकते हैं, राइट. नेशनल पार्क में और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में सबसे बड़ा डिफरेंस यही है कि वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में कुछ लिमिटेड ह्यूमन एक्टिविटी अलाउ होती है, जबकि नेशनल पार्क में नो लिमिट एक्टिविटी इज अलाउड एट ऑल, just to protect the whole biodiversity. Then we have got a Jayakwadi Bird Sanctuary in the Aurangabad and Ahmednagar district of Marathwada region. Aurangabad and Ahmednagar district of Marathwada region in the Maharashtra. और सबसे जो यहाँ खास बात क्या है, there is a नाथ सागर लेक. एक इसका जब मेन अट्रैक्शन जो है यहाँ पे नाथ सागर लेक है, एंड दैट मेक्स द सराउंडिंग एरिया रिच इन एक्वेटिक फ्लोरा एंड फौना. और यहाँ पर अप्रॉक्सीमेटली 200 स्पीशीज ऑफ birds, they are resident as well as migratory birds.
70 species of migratory and 45 species of international migratory birds यहाँ पर आते हैं. Cranes, flamingos, ducks, pintails, pigeon, thrushes, goosey bird, etc. And it is a sanctuary, is a habitat for resting of local resident birds. यहाँ बहुत से बर्ड्स के लिए, इसीलिए इसको नाम भी बर्ड सेंचुरी दिया गया है. इट इज जायकवाड़ी बर्ड सेंचुरी. Right, and then we have got the Gahirmatha Turtle Sanctuary, that is in the Odisha region, and it is a breeding ground for giant olive ridley turtle. ये खास वेराइटी है टर्टल की, और इस जो क्या कहते हैं बीच पर देखो, आप देख सकते हैं कितने स्मॉल टर्टल्स आर कमिंग आउट. तो वो टर्टल क्या है, दे कम ऑन द बीच टू ले देयर एग्स, और एग्स में वो सैंड में बरी कर जाते हैं. एंड व्हेन दे दोज एग्स हैचेस, सी अ लार्ज नंबर ऑफ these turtles, they come out of them and move toward the sea. So this is a sanctuary which is famous for the breeding grounds of the giant olive ridley turtles. And the turtles, they travel all the way from Pacific Oceans to mate and lay their eggs here. इतनी दूर से वो यहाँ पर आते हैं अपने eggs lay करने के लिए. Right? So this is a special sanctuary known as Gahirmatha Turtle Sanctuary. Thank you. Please like, share and subscribe. And next we'll study in part 3. We have got different varieties of plants and animals in the form of endangered, extinct and vulnerable species. So we'll discuss in the next video. Thank you. Please like, share and subscribe to